नाज़रीन, यूँ तो रोटी बनाने के मुख्तलिफ रिकॉर्ड्स दुनिया में मौजूद हैं, मगर ऐसा रिकॉर्ड आज मैं आपको दिखाऊंगा जो कि आपने कभी पहले ना देखा हो। पाकिस्तान के इस नौजवान ने बिना टूटे 15 फुट की रोटी बनाई है। Yalla можно ne anası? Bak dur da şimdi. माशाल्लाह 15 फुट पर मुश्तमिल एक रोटी कारी साहब ऐसा नहीं केपी कोस्तान विलेज खड़गी दावखदा Şey muşa mişar zeyda palto zeyda. Konuşa. Sen yapıyor çekiyor bir de hop çok güzel. Hop çok güzel oraya gel hadi. Bir tane abi bak hadi oraya. Ay tamam hadi. Hadi ben bir. Bebe benim marak Para pia haşta. Böyle şey böyle para pia. Bas ki pia. Kero. Parçayı. Ha. Bu çocukta. Kaçlar banıyoruz. Abi bu çocuk var mı? Sen şimdi yapmış ha. Koşay valla kim? Koşay valla. Nerede? Om bari om. Koşay valla dik de ya hadi.